Kinjanko, kiedy me kiedy vlesoro navida, šejte tržuan gluleste, šejte te ramare, šejte te rodale, te molinali, te slavi najde vle bare. Gospodi se Hriste, meni uzvisinaje to sveto nadu, daje hvala, čas, veličanstvo, jaka ledi vese, Gospode. Slušaj, jak vadive te tržuan glatute, Gospode. Slušaj, Gospode, te proslavinatu, Gospode, tu uzvišinatu. Slušajte rodati milost i dobrota, Gospode. Slušajte, Gospode, te zahvali nas to sveto, dragoceno rad, Gospode. A si ti žrtva, Gospode. A su oproštenja, su blagoslov. A su saošu kar stvarje, Gospode, kolej sjementu te. A su sa, Gospode, odgovorja, Gospode, klamare molitve, Gospode. A su svako puti to muji, jem to lice ke dirine nadamende, ke do basjenjamin, Gospodi, peramente duhoja. Amin, hvali najetu, uzvisi najetu, daje hvala, čast, veličanstvo, zauvijek, Isuse. Te naveste, Gospode, vodi na tva slavenje, Gospode, kja služba, peramare vile te duhoja, Gospode, podupiri namin, blagoslovin men, prav, Gospode, Mareje, vidici, Gospode, premala tute te diha i progovorim te glasave, sino naj, Gospode. Hvala ki, slava ki, Gospode. Amen.
sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi Isusa. Slavi Isusa. Sabrani smo ovde sad u domu Božem i slavimo. Sabrani smo ovde sad u domu Božem i slavimo. Sabrani smo ovde sad u domu Božem i slavimo Isusa. Slavimo Isusa. Gospod Isus je sve, sve za mene. I ja znam da odgovara. Uvek je, sa njim imam sve. Gospod Isus je sve, sve za mene. Radujem se, ime moje, knjizi života, ime moje, knjizi života, ime moje, knjizi života, i haleluja. Haleluja, dragi Isuse, hvala ti što čuješ molitve. Haleluja, dragi Isuse, hvala ti što čuješ molitve. Jednog dana šetam ja ulicom sad i slušam ja taj divan glas. Jednog dana šetam ja ulicom sad i slušam ja taj divan glas. Oh, haleluja.
Gospodine Isuse Hriste, što si nas sabrao u ovom domu, Oče moj nebeski care, da slavimo ime Gospodnje Isusa Hrista iz Nazareta, Boga kraljeva koji ima milion krune nad glavom. Hvala ti, Isuse Hriste, jer ti poznaješ svakog od nas, Oče moj nebeski care, i pomogni svakome, jer znaš naše srce, Isuse moj dragi Hriste, i znaš svakome šta treba, Hriste. Dotakni naše srca, Hriste, ispuni nas Duhom Svetim, Oče moj nebeski care, Duhoga koji si ostavio na zemlji, Oče moj nebeski care, da nas vodi na ovom svetu, grešnom svetu, Isuse moj dragi Hriste. Napuni nas Duhom Svetim, Isuse moj dragi Hriste, da služimo Tebi, Oče moj nebeski care, da se molimo uzvišenom kralju, kralj nad kraljeva, Isuse moj dragi Hriste, onoga koji je prolio svoju krv, onoga koji je umro za sve nas, onoga koji je došao kao običan čovjek i pokazao ljubav, pokazao mir, pokazao carstvo kako izgleda Božje, da nasledimo carstvo Božeg i da verujemo u ime Isusa Hrista, jer si govorio da si ti put, istina i život, da si ti jedini posrednik i nema drugoga osim Tebe, Oče moj nebeski care, koji ćeš nas priznati pred svojim ocem. Evo, Isuse moj dragi Hriste, priznajemo te pred svetom, Oče moj dragi, da si ti naš Bog, da si ti naš kralj, da si ti naš tvorac, da si ti naš spasitelj, da si ti onaj koji ima ključ od svakog srca, od svakog vrata, da si ti taj koji zaključava vrata i otključava vrata, da si ti taj koji će suditi svakom čovjeku i svako oko će te vidjeti, Duše Sveti, jer tako si govorio kada budeš došao. Čekamo tvoj dolazak, Isuse moj dragi Hriste, da vazneše svoju crkvu, Oče moj nebeski care, da ustanemo sa Tobom i slavimo. I jedva čekam da kažem, Isuse moj dragi, hvala ti što si učinio za mene na krstu u Golgoti i platio sve ono što ja ne trebam ništa platiti, Oče moj nebeski care. Dao si svoju krv, prolio si svoju krv, Isuse moj dragi Hriste. Rugali su se, udarali su te, pljuvali i šamarali, ali sada nećeš doći da te udaram, nećeš doći da ti se rugam, nećeš doći, Oče moj nebeski care, da sudiš svakom čoveku po delu njegovom šta je uradio na ovom svetu, Oče moj nebeski care. Dotakni moje srce, Hriste, da Tebi služim, da Tebi kažem hvala ti, Isuse moj dragi Hriste, da slušamo reči Tvoje i da govorimo drugim ljudima da si živ Bog, da traže živoga Boga, a to si ti, Isuse Hriste iz Nazareta, i nema drugog osim Tebe, Oče moj nebeski care. Ti si alfa i omega, ti si prvi i posljednji, ti si početak i kraj. I nema drugoga, Oče moj nebeski care. Nema drugi koji će nas voditi ka svome Ocu. To si ti, Isuse moj dragi Hriste. I verujemo u imenu Tvom i priznajemo ime Tvoje, Hriste, i dozivamo ime Tvoje da blagosloviš svakog brata, svaku sestru koji traži ime Tvoje, koji traži pomoć od imena Isusa Hrista, a svima nam trebaš, Oče moj nebeski care, jer vlada haos na svetu i tek će vladati, jer si govorio, Hriste, da će doći teška vremena i mi očekujemo teška vremena, ne dobra vremena, nego teška, Isuse moj dragi Hriste, jer se blizilo kraj, Oče moj nebeski care, jer je došlo kraj da dođeš, Isuse moj dragi Hriste, po svoju crkvu, Oče moj nebeski care, po svoj narod, Isuse moj dragi Hriste, i hvala ti što nas priznaješ, Oče moj nebeski care, i što si izabrao mene da sledim tvoj put. Neka je večna slava Tebi i hvala u vek vekovima, u Isusovo ime. Amen.
duše sade blago narušavaš ti, duša sade ako bude dano to duša Da, Gospode, duša i samo delo. Tu da niko povrlo delo. Tu injana dva tvoja sad dajme delo. Tu lej od svakog bolest, Gospode. Tu lej omneriva delo. Tu dajme do životi i hvala ti delo su. Šajte trgvanga tu titamo natu delo i ti hvali natu delo. I tu ličinato sveto i predivno makana delo. Te oćerajte ga tvinja najvaru delo. I tu odinajme kod karipe delo. I tu dajme samo šta stvari delo. Hvala ti, Gospode. Hvala ti. Molim tu delo. Tu sve sa nam. Te ti de svaku bolest, Gospode. Te ti deo bolesti, te ti de sasvim neću kar delo, te dene sa stipete, te punjene delo. Te promenemo života delo, tua zajedno delo. Te hvalinatu delo, tu ličinatu delo. Hvala te su sasvim nebe. Neka proslavite do sveta nam, Gospode. Neka užišite nam, Gospode. Nekol tu će sad, Evropu. Ti visine nekol i proslavim tu kroz omre života, Gospode. Molim na tu ki sve su nam delo. Amen.
strad, omaje sokjerđa, mođi do nebe, mođi do nebe, naš ti lesek tebi strad, omaje sokjerđa, mođi do nebe, mođi do nebe, naš ti lesek tebi strad, omaje sokjerđa, mođi do nebe, mođi do nebe, naš ti lesek tebi strad, omaje sokjerđa, mođi do nebe, mođi do Hvala ti dela, što to slavimo. Hvala ti dela, Hvala Hriste. Hvala hvala ti, ti nebeski dela, care. što Hvala je ti, čaven nebeski kralju. tu Isus. Bože Izrael. Soslavljena to barova navice, jer tu Bože je Slava, tu ti dela slava i hvala Isuse. Molim nas dela ponizno, sada čavenke kolajna i ovenke čavenke dela, i ovenke unukonke Isuse, ponizno dala tu dela. Kolajna borbete iscelite Isuse, molim nas dela porodila tete Isuse, jer tu dela slata i slota Isuse. Hvala tu che dela sui sebe la narodat, come sono state la io dela me Isuse, ali me molinato dela te tebe, to ljubav dela, to mir Isuse, te debi ti vera dela, te veruja dela, i te debe sastavna Isuse, i hvala tu che dela, i sebe da naruči dodat, vašu dela bare molitve, komaru za mene date, hvala tu che Isuse, a dela molim džuku dela tena ve Isuse, hvala tu che dela. Naš Bog
Ori hindir biramat, lori aramat, harabadin. Aleluja, Gospode. Hvala ti, Devo. О, Исус. Hvala ti, Devo, sok vardi vek, Da. sok jedinčame ki slavi nakana. Hvala ti, Isuse, Hvala dragi ti, slava Hristi. Deva, jer klub buza Hvala ti, služne. Duši Sveti. Tuto anav Deva Tu nam parogu. kraljevsku, Dušaj kralju sad kraljevima, Deva. Amen. Car nad Dušaj ti carima, moli natite rodatu. gospodar nad gospodarima, Najviše šajte a slavi zaplinjal natu Deva i te Deva, rodatu. Isus Hrist Ti iz Nazareta. nema remolite Kovači Deva. Deval, Duža ne svako ne se menje sobaljan. Svako Telo, ne su srce svoji Džapu siva. razvoga mengi sa njegi. Hvala ti, Delo, su mi kanto čave zbog na mengi. Te me rozboga mengi, te dolpo životi zbog mengi. Hvala ti, Delo, su četan Duh Sveti ki pu. Te vodini me kroz hvala Sveti. Ko paro Sveto Delo, ko te vladini nemir, ko te vladini haos, ko te vladini nečistota, ko ljavština bari. Ali сијаме Дух Свети, ковака водини ме, ковака заштитини ме, ковака сачувини ме, коваки гари ме ко правдо друмо, ко тесно друмо девла, нако баро друмо него, ко тесно друмо Исусе Христе, ко те джана риману ша девла, ава тујњан девла, Исус Христ. Хвала ти девла, хвала ти Исус Христе. Амен.
дале да влесе ке. Авдие да шајњете тржувајте славина да влеите величина лесоро света на шајње тоа колесоро присутност. И без обзира саро се ти најами. Победате. Значи оделе бенцар. Jer a meni jama no šapo da je hvar osjetinaja teretija, osjetinaja nekada pari peko maro životi. Osjetinaja me nesar da ki njamu dali meja, odelva kjeđike menjuma te pašetu venca. Ko teđike slavinenama, ko te molinenama, a da ti njume prisutno i menjuma ovakva blagoslovinava i koja dava okva su i tmenge potrebno ko životi, tako da ki iznad svega kada be navdah blagosloveno vreme njemeni na ne nešto su kva izgubljeno vreme, nego pravo vreme kva dinđame da vlese i očekunjajeta rodel šukar stvarija. Odela mencer. Odeli uvek kada te šunal, uvek te blagoslovini, uvek te radini prava stvarija kola i potrebna ke manušesoro životi. Tako da blagosloveno ke šajte tržvanglo lice lesu i blagosloveno ke šaj te šunao lesoro glaso, te šunao lesoro lafi. Lesoro lafi dživdođike, delotvorno, silno, barole su lafi kova šajte podigdini, kova šajte rušini di se stvarja, ali kova šajte izgradini i te blagoslovini. Lesoro lafi među amende. I ovdje imam kao te okiratar uvijek stvar, ko bora men, na primjer, džanajama rede vlaj, ko bora men kad na kajako situacije pare, šajte puzdanjamin kodel. Morate svati nada kodel uvijek amenca. Da vlesoro lafi vakjeređike, te šajte čaj i daj pečave i te čajleđike. I te desimpe te čajle, men nikad nakačuvačke tu men. Ta čini da kodel nikad nam ukala plen. Šajte na neki način to stupinite ci dopet utar saumanuša i te čaventu. I okola najrođena da šajta čaventu koji trenutno pali odel, nikad nakon te čaj. Ovo uvijek ovo za tu. I uvijek koliki ti strana. I uvijek razumini tu, i uvijek dženal ti dubina te dušatar, i uvijek vola da ovako na neki način ka pomožini i ka podignini ti duša, to stanje, te di heko roleste te pouzdanje ti vera ka gradini. Jer olesoro cilj tu i njan, olesoro ljubav koja i bari premala tute, vakeri da ko prvo zavolin džamen, da ko prvo ova korako kerđa, a mena di ja ljubav samo prihvatim džami, odgovorim džama se di ja ljubav. I vani to nam je pouzdanje, poverenje kod develo u potpunosti. David i nje je ko osoba koja njele jako interesantna događaja kolesoro život i šede benavijek interesantno život i njele iskustvo baro i sa šukar stvarima i te tako sa lošim stvarima. Pi život jeste nakađa jaka pare stvarija. Ali iznad svega i kad njele šukari i kad njele problemi ovijek džanđate slavini te puzdajini pitero dale dele. I dihaje da sarcaroća kad njele da rike da kad njele ko presto, kad narodo na neki način poklonin džepele se i služin džole se, kad lož da ričke u kovčeg zavjeta, kad lo znači ova prisutno se de vlesoro, ovdje u štinotek helal anglo dva kovčeg zavjeta. Štinotek helal anglo del. Su na neki način i dromnile se penđa dobrove. Čip to kari beš tu, na neki način njan kraljov, tu njan nešto kana baro ličnost, tu vajante po našnetu ari po ovako ko nivou sobinje fenamena dije. Ali opet ja maviste da devel ovaj carov nad sao carevima ovaj keri sa perastende. Minjum dužno te slavinavite uzvišina u lesorana. Znači u develi njela dvija je kunina je razumevanje, kada šukarte služine de vlese, ali isto tako kada njeli paripe, kada njeli problemija, kada njeli opasnosti, kada na dženđa koja strana te našel, kada njeli niko tete pašol, kada morandilo te garajpi ko pećine, morandilo te garajpi ko šume i ko planine i ko poljete sovol, ov dženđate slavini, dženđate u veličini, dženđate puzdajni po srce. Ede vlese i ektaro najšužo psalam, slušajte te mange sar je keman u šese ko hrabrini, i kova podupirini mi vera uvek ovaj psalam 23. Koteva kere de vlesur lafi. Načina od sebo dal šete čitini na neleko tar izgledate. Čitini, a me mi Biblija više nadihava me, a čencar naštite čitinav. Tako da svojim rečima na neki način kava kerav jašarav dijetar od ova psala.
Ава псалам е чуено псалам коава керитари величина ем таро познање еде влесур. Туј њано довоки си ту снага, тути си то довок благослови те пирепало довок вор усвари пенџареја еде вле. И ако пенџареја еде вле, и ако џена еде вле, сар неко кој увек туа и сила, авторитет, моќ, власт, ту кове е кособа која накамо довок те бринине и накамо довок те пере, него увек толку волто широко подигниме премало девел. И увек кадих е премало девел. Од Давид њела дија два познање девлесу. Таро рано бреша, таро тикоре бреша, од Давиду познанџа и доживинџа е девлете дихал кој одевел, те дихал дако девел олае увек и не, одевел проводинџа два време олае дако девел увек шунџаоле сере сорогласоле сере мисли, чако ква су њеле љубаволе сере срце стари клесар гилја, олао каснije пишинџала псалми усвари са гилајпе кој еврејски језик. Значи овај са гилја колао пишинџа и коленца роб славинџа еде вле. Значи њеле дубина ек заедништво јако еде вла. И опочинева псалама џаџике, Господ е џике пастир мој. Интересантно, прво се почини. Обџанала су значи тоа пастири. Ови њеле пастири од малих ногу, значи њеле неко која барајнџа е бакренца. И обџанџа со значини љубав и пажња и брига премало бакре. Значи тарорано са балебиње увуштала, ле бакрен кренони, значи пана на дисјолата коречи об кренони бакренца, тол заедно. И онда џалаџике дари кој си лива џаџике шуже, џала дари кориси мноштво храна кој те шајо бакрету живиненте, ханте, товен на неки начин чалеја, или исто тако кој те панида и њеле кој те шете пијан пани. Али дој томи њеле не оленгири заштите бакренгири. Ја дари пишиничке, кој те вади хаја да ково брининџапи или боринџапе со бакре. Дихаја теке да локи ситуација опте маропе пеголијата, ке ди клоцар чоро и ке пријавинџапе со царо, целокупно еврејско народо, израелско народо, никој не њеле храбрости ке опротив Голијат, те маропа Голијат тринди веќе ке викинџа и пенџа којава со способно или спремно манцара вдите ке опро. Камарамен 1 на 1. Ако добине на тумен, тумарова и ек мануша мен, това тела тумен да мен која заробиме, ако мен доби надале мануше, онда тумен ка служне на мен ге. Велики улоги њеле, баро ствари њеле, целокупно народу питање ње, али изнад свега и о животи да ње. Огромно бари величина џике трдини, а о израелско народо џијек џике трајнџе кова триндиве. И њеле чутање, ек бари тишина кој Израел њеле дева триндиве, никој не њеле храбрости ќо. У то време вела Давидо тичкоро, вјероле се ретрим прелјањеле ки војска два време, а нела ленге храна, а нела те дико соде сини по дадби чалеле, а ови њеле џике чаворо, јек тинеџери можда 13, 14, 15 година не немај баш детајно сарака на окор бреша тачме њеле, ала вела два чаворо те дикал и та нал пепраленге храна им те дихал со сарион со и те нал вестија 50 и опшунала, а дале мануша вади века бикини. И акоше џике девле, и акоше израелско народу, и вреџини џике девле, и опке шунџавани њеле се џике ваа саје. Ова ванаш не те шуно. Доко цело Израела ваше егнете шуналите те јар пошеро опенџак вама нуш необрезано чак. Сова ке жадала. Олена неле завет. Омна не под завету. Омна не девлај ко завет. Омна не ко зајништво девлај. Омна неле дија дубина два зајништво, ова познање девле. Овуштината коше девле. А мен кола пенџараје девле, кола јам под завету, сова те керате трањавдие. Мен ака трања пенџа. И онда ке дикело преља, ја џике тула јан давеџике. А јан џике те дикело марива џике ту, јек непослушно, јек не шукар чаворо. А јан џике катеда тек тоа е непослушно те кере проблеми. Меѓутоа Давид нало за непослушност, ало те дикало дацо пенџа станали храна, али ке шунџа да омнеш не те тржал. И онда опенала меки ќоа, а да не мануша ке мара. Ква дикалало Саул, тегинело Саул царо. И размислини, ту човече чаворовња. Сар ту шеса по чоро те кивете марето. Кваџике мануш и њеле џике ратникота од времена. Начини њеле искуство, бутен му дрџа, бут битки њеле, бут њеле савке борбе, прса у прса и њеле искуство и њеле ратнико. Ока му дарто, ту
Tu čavoroinja, tu na svatinaj kuri pođičat, tu na razumnaj kuri dže, so tu kaborinetu, so tu kere na neki način, so kaj učini ne. Alo David va kere džarčke, šunđike car, medo karakjume bakre. Kad god minja vlačke orupte dole bakre, međike načavavaj bakre, ne prastava palo rumčke. I dolavačke dale ruve, i u lestare bakređike strzinavačke kalavatar muj, i spasinavaj. Ovo je njeno iskustvo. I njeno zajedništvo džare bakrencar je briga na neki način da ko brininđa jako lenge. Ovo nam ukja nije bakrote na stradini. Ovo nam ukja ovo bakrote džala u rublu. Hajali te olte pel 50 žene su tata. Je ke bakrev dio ru hajla. So te kera. Me darima da taro ru. So še te kera me su ru. Robu šaj mandate da padiri. Jer tako. Neko bi nje šaj džar te vakerali. Ovo nje ratniko. Ko srce njele hrabro. Избавинички ние бакретаро челюстеру, весетаро мујџики кали и аналаџики бакре. На дозволините джалки штета ко пропаста два бакро. И на само ова царички. Па на вакирио Давид на трџола само кору. Него джики ке да вала и неџики ситуација о лавдате вълџики. И те доле бакре. Ме тек да джики на трџувава него пале прастава. Барабаре лавае. И бори намаџики, и побединава и калава бакре. Таро мујџке ела весуја наваџке бакре костад. Значи ова кери тародиса искуствијата, тародиси заштитата, тародиси борба, ко борин џапе со стадо и ко боров на неки начин и не паше и не дозволин џао стадо те туништини пе и тоа нешто а со стадо. И трето ствар на трчола тела па на експар капена. Ке да вела њом медведина. Медведи е огромна животиња. Мануш, наштите марълпени е рувае баш сарсувани, али ајде, ору и те тако шај нешто те гуринето те керето е рувае. И силе да е тежина, на неле масото. Ела вае, ме ми снал да колавка перајм било коле зорале мануше, а вдиекет ка у рипину пролесте ка перале, еко огромно снаги си, ела ве, а таро медведи, на несу те вакера. Медведи е ке душтала пе прендов шетол, дујте кваштрин метри. Огромно животиња. И овде джики ке доле бакре меджики на дозволинавале се те легаре бакре джики прастава и калава бакре таролесу му и наваджке спасинава бакре. И е сако разумевање не да виде. Господ е пастир мој. Значи ни дека Господ неко која бранинима. Неко која иманца. Неко која нам калава. Неко која ке да вела проблем, ке да вела рув, ке да вела дек ситуација проти манде. Обдженала те трџол и те пенал нашти далја суру. Нашти далја те приближнето. Не е калева нуше брани нававди. А това е Господ мањи. Ке да вела олав, ке да вела побаро проблем, ке да вела побари потешкоча. О Господи ке ола и кула, а да лелаве. Об ханделале, об на дозволиле се те приближини пе. А со бакро или а со то животи прала пене. И ево медведи ке да вела нешто со јако баро проблем. Оде вела да те заштитни. Тујеле се ова керичке тари почетки и почини. Господе, туј њан му пастири. Туј њан неко која њан манцар стално. Туј њан неко која брини не мандар. Туј њан неко која пази не, брини не, кури поджинава, кури џава, кури кретинама, туј њана да те пази нема. Туј њана два која на дозволи не, а не пријатели тавал те приближини пеме. Туј њана два која заштити нема таро непријатели, која е непријателе, ке приближини пе на манде нешто лошо те керо. Туј њан Господе која води немо животи кошукар. Туле гарајма кошукари пе. Јер лаева керио Давид тари почетка. Господ е пастир мој. Оде велимо пастир. Говори потребно те джанеја диете девле. Цар ту джанејте девле. Кој туке то девел, ке туке ни постоини неко питање. Сој туке одевел, собиње ту одговор дај право. Кој е девел туке? Дали неко која е непознато, недобог или далеко тутар или на пенџераје са сувани? Сако бор више пенџераје девле. Ту уствари боле вај те животе се туке. Со сева кере деле слафи. Позначете истину, истина ќе вас ослободити. Ако пенџера е истина, а истина ке девле сорлаф, истина кој ко девел, ту познања уствари девле и дихај девле и пена јалко пробародел. Одел ке ни няма ква проблеми, ке да локија ситуација дели с банџама. Молин джум, одел ци динџа, а ква болест, а ква проблем.
Ако ја ситуација на падинџамо непријатели, ме молин џума, трдинјум напера џама, насруши џама, ова непријатели. Оде вела да тење, оде вели баро Исус е веома битно те жена кој е о Господ. Каде njelo Isus po učenikon, car Isus počapa učenikon, sova kerena džiko narodov koji nju me. Ono što neđikiva, keđe nekova keriđiki njano Jovan Krstitelj, neko njanđike taropura, ne prorociđike, neko njan tako dalje, naredin džedi se stvari adala. I onda uposleđajak pitanja, su tu menva kerena koji nju međike? Važno pitanje posleđao o Isus, a da vadi veke učenika. I ova pitanja značini tuke manđevi, koji nju me? Koji nju me te živote ste? Da li Isus samo na neki način je šukar učitelji samo šajtol, kovaj govorniko, koava kjeri? Da li Isus šajtol neko kovaj te živote ste, neko kova brininitu tar, kovaj naprijed braninitu, neko kovaj izlačinitu, neko kova šajte blagoslovinitu, neko kova šajte brininitu, tar osate potrebe. Od ovog govor žena je koji Isus tuke, od ovog tu dopusti najprava je mogućnost te živote se kroz i vera te primine ostvarja, te hreste, te živote ste, te porodica te prava. I onda Petar uštele kana tu njano Hristos džike, o pomazaniko ede vlesoro, o Mesije injačke. I onda Isus uštele kana Petre, a kva na loketaro telo im taro krv, na neke otkrime kva tek tako, na siklijana kva nigde. A vana štite si kjolpe, kva k nas oprečinava, tar otkrivenje koje je Gospod Isus Hrist. A vana štiko škole te si kjolpe, vana štite si kajtu, nađe nam neko te si kajtu ili nešto. Va tu morate razumi neko trenuću oko tolke pravdo, osvetlime, di he Gospodite, pe ne u Gospoda davaj. U Isusa davaj. I ako tu džarđa ne koje je Gospod, sar se u Petar džarđa, onda Isus penđa Petre, va, na neki din do taro telo, dva tu na siklijan, na razuminđan taro telo, na razuminđan taro tutar, nego džike vajke din do sarijek otkrivenje taro to modadu pral taro nebo. Da će va otkrivenje, alojek poznanje, razumevanje taro dela. I ava kerđa onda va kerđike kjed jaste na kova otkrivenje ka gradirami kangiri odela. A ti joj kangiri gradini pek otkrivenje, ko poznanje, ko na penđaredevle. Šajamente kedamen milion ljudi i to vam je šukar rad tebe šate gilavate družinamenite džamge i završi medalaj. Ali, ništa na dobina je lajako na neme na dva otkrivenje koje je Gospod. Ako na nemge din do ovate razumina, to men otkrivenje značini nešto so džanava, nešto so svatinđum, nešto so dihljum, so razuminđume srce ste koje je Gospod. I od Davidi njele dva razumevanje prava. David džanđa koje je Gospodi, peđa Gospode, tu njam pastir moj. Tu njam ode velkova manca, ode velkova borejni, legari, vodini, blagoslovini i vodini o životi u potpunosti. A vaj njam tu devla. I onda dalje se ova kjer od David. Gospode pastir mojđike, ništa mi neće nedostajati. Paznen, ništa mi neće nedostajati. Možda kad mi nješ čitina i razmisina kana, a ka ja izjava su ova kerđa od Davida, men bi nje pena onda od Davidi, verovatno kva ova kerđa kedi njele kralju. Ništa naka falinime, ništa naka vajanime, sima sa. Barvatve, sa su vajanime, perduj njum, šajte havte pijav, šajte pašlav tu živna, bilo kuri. Možda bi nje dža razmisna, somisne. Od Davida kva kedva kerđa ne njele bud stvarija. Njele ki situacija te našal taro Saul. Možda ni njele adekvatna uslovija su životi. Možda nekad su ti note nole hrana. Možda nekad njele situacija kjed ne njele pa ni. Se ti nentmentare okja situacija kjed penđađike so bi nje pijava vijek čaša pa ni kjed bi nje šaj neko te džalđike te. Ko ne prijatelja dari kurio bunariđike dari u izvor te peralme čaša pa ni me bi nje vaođike baš sreću. I onda uštena dujo lesere sluge, to jest lesere manušakula služilena zajedno leste i džana kod ova bunarita ne lese pa ni. Među neprijatelji, među opastu džana. I avapa niđike ne nalesi ki čaša. Jedan džele se avapa ni. Ja ne nalio davico kerđa. Ova da avapa ni napiljava. Ovo razumim, ja, dak na ne ova dva gospodari.
Дак на навајане омануша премалолесите ди кена джар, те ми нешто укеренале, испуниненале се желе и на неки начин ти испунинено лесер потреба. И те поставинеле псардеко кој најбар. Негова ва паничке донџачо, джунџике ва англо Господ. Колку англо де ел чорџума ва пани. Ер ва, ако некој жртвинџапе джар те дел те ризикуин по животи, збога ва паните нал манге, мени њум досто њом да ќе ва паните пија. Ме ва пани едино со шете ке рапте чораб, англо де ел. И ова ва керша. Значи, njele je razumevanje. I njele je razumevanje da iznad svega sasva vela i sasvi si u stvari pripadine da vlesi i da vlese vavanite delpena. Ali i njele situacija kad ne njele da di se stvari openđa, Gospode pastir moj, ništa mi neće nedostajati. I amen avdije kola živinaja avdije kjek ja povisi, amen dosta stvari su nedostanjenami. Dosta stvari molinajali. Dosta stvari trđuvajte na Gospode. Vani me kva. Кога е кварамаре молитве, джененали сари изгледини. Сари ек списак баро кет биње керате джаки продавница. И вани ме ква, кет кераек баро списак те биње кине нешто. Те не биње бистре пишине, па после соле јано бележине и тако даје. А джари изгледине намаре молитве. Мада одел на холјане дале се, пазине одел теринијамен те молнаме, кенела одел роденџики каде опет уменги. Куенџики коме вудараи капраџон, су начино дел на вакеридак на вајанте молина. Нити па да на вајаните родата родеа. Кастарка рода куната родеа. Каста брати намен, а со помоќ, а со потреба куна е девлес. Али одевел на неки начин джанела сама не потреба. А од Давид па изнад свега пенџа дваџике, Господе пастир мој, ништа ми нече недостајати. Мани си има сава. Иако фали не наме прдо стварија, иако на нема прдо стварија, меѓу ке дикава да ки си има са. Со значини да ки изнад свега олесни вера, да их ја остварија колане njele кова тренутко да ки сила. Со ова кери вера. И верајќи ке тврдо стајање или гледање ко нешто со надихај, ко нешто со на не, ту тренутно апенај мана ви си има, а да ва. Со се соверуњава да кодеа. Ја джару Давид их ја. Иако фалинџеле се буд стварио пенџа, Господе пастир мој, ништа ми нече недостајати. Ништа на ојани ми мани си има са. А джар пенџа од Давид на неки начин. Ја да те дихаек срце, која и силе поуздање, вера коде саро поступини со вакери и сари следи по срце англодеа. Значи, и вера дикава. Ојанги човек познато проповедникот да реко и Кореја кога милион људи ја ги кангири касни, ке започинџа опте служиниџи ке не njele столица јек. И опкед молиниџи ке пелнаџи ке меѓум камноџи. Меѓи ке дихава да вадава и сима. Обна не лева. Али ов сликовите мангалат објаснини ко бороле си ривера и njele јако. Значи, јако на неле кена, например, зграда, опенала мани си има зграда. Меѓе нава, а чум камнок и вера да ки изграда да те и кола да ти изграда. И кроз адија вера лесери, кроз вас ова джарџи винџа, одевел благословија и винџа, милион људи ке дија кангири то, огромно бари кангири. На дженапко орџене само ко хор трџона гилавена, на дженапко орџене прекало 500-600 људи моли не наџике, кока проповедине да вадиве. На не одлукате проповедине која у неделјо, која у среду и тако дале. Касо духат на текнини, касо духа да вавдие кавакери, каска подигнините вакери. 500 људи моли не на педалеси са. Говор бари кангири, говор огромно народ, али огромно и благослов. Ако ту дихајаџар, и ако ту разуминаете животесте, со пенџа одела, ако џике ке дроденаџике, мадикенте суминен. Ако суминенаџике, а молинена, мате ми синен бека да бинен. Него џике ке молинај, веруј да креќ приминџа. И онда џике кадел туто дели камо калале. Че ова е лекција која ва на менте си ке вако животи. Саро Давид, џике Господ е пастир мој, ништа ми нече недостајати, тоест сај си има, јако бу стварија фалинџеле си кова тренутку. Онда дале вакери џике душу моју опоравља имена ради својега. Душу моју опорави. И душа е нешто со јако битно
И јако бари борба од игри пек и душа, че не нали су и души, душа мисли, ум и волја, мануше се осеќај, емоција, два и душа. И амен ко бор пуча бори најмен ке мари душа. Бор пуча бори најмен ко мари мисли. Аве нам ги разна мисли беше ајко коре. Па ко коре мен се причинаете, поречи. Јао, ква е опасност, јао, ква сар кола, ква. Со кола кате, сар кола кате. А вај самаре мисли уперимеи, а мари душа да те значи ки е борба, ки е потиштеност. Ајде не нали ко највише нападини душа. Ако те са владинто непријатели, онда лакше коле се ко будбаре ствари. И душу мој опоравија, ке ди хаја мени душа. Никасна не власт прала пенето то правини душа. А дио докторија шајте лечинен отел, шај да е мишико, да е органите лечинен на неки начин. Шајте ден да е инекција, да е операција те керени наđена вразна стварија шајте керени. Али душа, нико наштите оправини, ните обновини. Че не налела душевна болесници, на жалост, олен ги на не помоч каква свет. Без обзира ла психијатрија, без обзира ла психологија со вакерено ленца, он наштите поможинелен те обновинени или танен кошукар стање на гири душа. Едино каси си власт, а да вате керо. И танел стање те обновини душа. И танел у потпуности јек не во одмор, јек не ви пунина ке мануше си душа вајо Господа дева. Јелесева керечке, доđите с меник сви кои сте уморни. Авенџике на манде са колајнjen уморна, колајнjen натовареначки, колајнjen перде. На мисино Господи Исус Христо умора квак на керџао срđане бутија тие и ајде тавало срđане глодела кна одел соте керо масажа и наđна ме пралете биње одморинле и наđна со сова дел одморини мен стана на неки начин со совае кој уморно на џола совола и ти садиве вечне во манушија тако. Али одел ми си нико душевно одмор. Ке ди мануш оптеретини пе, ке перла пе са мислима, ке перла пе са бригом, са оптеречењем, ке перла пе са разним стварима те мисине. И ту перај ти душа. И онда ти душа оптеретини пе и перла, и онда насаму со перла ти душа. То тело да два осети, касне на брсајла, перла ти се стварија и тако даље. И да со делва керички, авен, саре колајње уморно, џике мека одмори напмен, мека дапмен, џике одмор, право. Еде влисире два, со шајте обновини, со шајте благословини, со шајте опоравини и душа у потпуности прала пене. Тако да камен вање два те џанаку ришајте одмори раме. Ке да ваје ко бриги гуд, ке да ваје ко мисли, ке да ваје те наштите сове, ке да ваје ко јек стање, ко те наđe више со те радине и наđe касто братинету и на нету то мир, тек те џанек да едино каз кошајте поможите вајо Господ. И олесте вајен те винету, те не Господе, мајум код вас стање, паро стање, нашти више дали. Ако ту надејамата одмор мека перавка, да сруши нам, и о Господ те код новини и кадал права ствари. Па керечке душу мој опоравија имена ради својега због планава одел керала изнад свега, значи олесора навкова нела помоć избављење, сова кер едолеслав и нема другог имена. На неа вера нав, кроз касте шао помоć избављење тавала со мануша, осим џике навкова Исус праве. На неа вера нав. Ов шајто правините, ов шајто обновините, ов шајте поможинто да лесе со на не, ни јека вера нав осимо лесора нав. А навкувај баро силно, најбаро авторитет и власт која и силе. И коле се перла сава нав Исус праве. И авао лесора нав. И вакеричке водимечке стазама праведничке, облегарима ки правдачке, облегарима ко шукарипе, Исус легаримен ко право, друмо плокова и потребно ти пира. На зеленој паши пасемечке, водимечке на тиху воду. И зелено паша значини ки храна кој изобилечке од легаријаме. Без обзира сар изглединија менге животи и сара со Давид изглединџа животи, олеси њелева довојно теби не џанела да задовојно толпе живот ести тол сречно. И депе он супер, одлично, нашти бољ. А два од Давида џа разумџа. И ја џар на неки начин ја мен да ванте сватина и те разумина. Без обзира колкова стање на разинаето
Morate shvatine da kavaj stanje, pravo stanje tuke. Šajnje to možda i gore stanje, ali odevel vodini i pazini to stanje. Еднака причината ме ги прича, која ме шун джумла и која четин джумла ки е книга, па керичке тародуја анđелја. А лоđike пурано анđео ми е терно анđео ке меđu народом, меđu мануша. Ако терно анđео ванđате си кјол нешто таро пурано анđео. И ке далеđike телеки пхуте пире, рати лоđike и на нje курите па те джанте совет. Дихе кастете джан, дихе, никој ќе на неки начин најнеле правдо негде те грдинен. Онда джелеđike кој дихе тарде иструја как барокер и веројатно размислиџе па добро кој барокер ако храđем ге кате качиенмен на неки начин те сува миси тант ко те бешајте борањајте сува. Јер храđален го мануш барвало мануш, њелеđike пердо, барвали пеј, њелеđike барокер и тако дали. Алеđike обчеđален ко подрумđike ки не намести меđike просторијате суви. А да те чеđа. Ио ко анđeo ди халаđike, анđeo е пораде има кере до вајđike. Кутечи джемена тека сова, да на каваки арат па те сака да ставина. И ондаđike, да синđапе кова хер ко те њела два барок хер и њела и крупаđike котина. Парилоđike да те њелеđike окер. Ио кова ке пренего те джапсеđike кова анđeo пурано, мате доđike па ва макјаđike и перđаđike, тако рече срединđате на олади апу котина. И клепсеđike два диветара бакери, джелепсе. Палете сад ве цело време пирđeđike, пирđe, дихеđike да пале ратило на некурите совен дихе ктичкоро керđike, па потикоро нијек више ни њанаки. А једино лесте тарди струјење, джелеđike куđe, јед куđe кова керо, чороро мануđike кло, викинđаленđike, угостинđаленđike, бештине халео ленцар заедно мароđike, њела единоđike бузни, олатарđike спреминđеди со киралди, со туди калđesa, со ње, нешто и калđeha лепи лејаđa. Меđутимđike, да и садиве, пре него те джамсе, молиđike и бузни, е чороре манушесе. И у чоророđike керуштинору джаđike и јакоđike. Јако њеле се пароđike, јако на разуминđа. Jedino izvora su prihodi njele se dva. Jedino su starživinđe njele se dva. I onda kad je kleo do anđeljo koter, no naš net izdržini više penđa. Dobro, večki anđel. Tu njam popureder mandađi. Sarđike ke džiljamko borvalo manuđike, niti džamen teas, niti ljubav pokažim džamnje, niti ništa džike, či džamenko podroma da riki šudri sovate sovađike, kotene i njena mestimeda. Tu da li džanđike još malterišin džanđike, lesu kerker džanđike. A ako leste ko čororođike, sa poštuinđamen, sa i kalđa su njele zanjo te alamenca, poštuinđamen su ti njama, teko te on su ti neko krajđike, lesire buznite merot plavate dozvolne. I onda vakero anđeo šunđike te motavke kana, so desinite. Ko barvalođike da teko te njela dija rupa, a te njega radođike u blago. I kad bi nje dolova vate poprenite, pa galop karake u blago. I još više ka perđole su srcečike sa zlo, sa lošni pesa, skrtost. I međike va panđu, te na rakiju. Ađike djara, kad su ti njamko čorore, a lođike anđeo smrti telo je čorore se romnjađi. A međike na dozovenđumava, nego mu kjumđike buzdite dža. A dija tolki šteta, te bi njo čororo peromnja nastavinite živini. Разуминајќи ке нас одисим џап, и очорор оквао анđeo терно тардино и пенџапа, добро, онда шукар керџам онда, супер, така. Давај нешто со амен буд пуча, ко живот ја маро. Да си не напе стварија ке да мен нјам незадоволња, а со дисаве стварија ке додигри не напе, со се со наразумина, амен наđа најостан. Ка джајк диве ко небо, джа не нали со кобор пуча капена, hvala ke Isuse, kalese, hvala ke okolese. A su sao koja su njame nezadovoljni. Su adna složinđame. Su najviše buninđame da to del najviše spasinđame. Šajnje kol, na primjer, negde ko to del za ustajđame, na men mangjam teđa. A men mangjama da li to, a odel čiđapova si na mukjamen teđamen, buninđamen, holjanđam, navakerđam na džanat, i holjamen njamne i čaje de vlajda, ali odel spasinđame. To se ket njeđadari, onda bi nje nešto desinipe nažao, amen. I bud pučao dela meni kerija meni, vodinja meni,
на тај начин и заштитинијаме, те не биње да силипеме ги страшна ствари која ме наđера. Jer o neprijatelj kula, a men nadihaj neprijatelji. Ali nadihaj da kod je vel zaštitinja men da kod je. Tako da ne kul baroj izvišeno le surana, a su sao stvari ako te zaustavinđa ili zaustavinđa ološti pe komaro životi. Oli sile plan i sile namere šuže amare živote se i ovo dini, amaro životi u potpunosti. Vodimečke na tihu vodu. А да те ко те опани, ко те опомазању, присутно се девлесу. А да те о Господ легари. А вао да видите тако джанджа, опомазање девлесу ке да вала обминјеле се досадно. Иако цело диве бакренцари njene i nje kasate vakeri obđanđa, kasa šajte provodine време. Од духе девлесу ке да вала обшајњете дихал, о планине шајњете дихал, откривење, о небо шајте дихалиње, шајте дихалиње и величине девлеси, шајте олиње ко зајништво, и ки дубина е девла. И од Дух Свети мен ги јако потребно и ваните моли надале се, ваните родо Дух Свети, ваните пена текера тана со Дух Свети, ваните пазинате на ожаластина од Дух Свети, jer kad god radi najdi se stvarija su i protiv, su i loše stvarija, me na neki način ci dajo Дух Свети, амен, да рамен, ване вате водина рачуни, и чак вакери е девле слафите на гасина од Дух Свети, значи да шај на neki način и те циде тут таро Дух Свети, те померинето и те оступинетаро Дух Свети. А од Дух Свети нешто со един досар помоć, сарводство, амен, ја ке ткавал обчке обкале гартмен ки са истина, обка покажинтмен ге и ка посетинтмен ко саме лафијава керо Исус. Овио помоćнико кој бичал до амен ге, то амен заради. И од Давид вакеречи ке водиме на тиху воду. На зеленој паши водиме, ке водиме на тиху воду. Душу моја опоравија имена ради својега. И вакерички и да поđem долином смртном стенога, нечу се бојати зла. И те починавџики е да теко те умерива, и те поđinava теко те мералапе меđike накадара. Jer овлегарима и овичке манца. И онда, оđanена ли сова кери које псавамџike, 10.000 перена, 10.000 закачиленџке оги коплја, о мач, удариленџке, о стреле, али џке о праведнику наперала и на погодинленџке ластвар. Со се соде вел заштитиме, со се соде вели кериле, со се соде вел водиниле у потпуности правата. А ова е мародева. И кет поđinае коди се ствари, ако те чинини пеке дак опасност, кет поđinае коди се ствари, ако те начинини пеке дак шукар, ваните джане дак овитуа. И да поđem долином стеном смртнога, нечу се бојати. Ваните надара, ваните тут поуздање кодел, ваните тут вера кодел. Кет би не дарала од Даниел, не би нјовла ки јама ки печине, тако. Не би не молини пела до итрин диве, па када не морате молинама, па ко прости од дела ко на молинама до итрин диве, него те фрденува кила лавија печне, тако. Але он надарандило, ли njele двајек поуздање да кодела ко воло лајки печина. Jer bi nje darala osevdak misa kad te nago klapti pričinđam, pa on na neki način ka pokloni nempede nje s ova zlatni lik pa knao del ko prostinan je da razumine od del. So te kerena knao u pitanju životi, zar te frdelne neko ki jag. Ali onda da randile, nego njelen vera da kod je veliko lolenca, kjer ja ognjeno peć. I od David Vakerički te požinavki, dolinac je na smrtnoga, nakam te da ravi jer tuđike, to štapi tu im ti palica džike u tešinima. Pazi, no štapi e mi palica. Ko borbinje češajte Vakerena Mareja gdje štapi tlo tata e mi palica so marđanma man tešinima. Jao, na neki način ne bi njeva baš prihvati ne na očaj niti pa men. Marđama neko ka šta imate bina ova manu tešinđanma. Ovke sa 100 zahvalanjem ke dali se. Ali ovdje nela da kod je vela dvako a олесери критика или сартева кера олесеро водство два, кет којек тренутко шајте хулда, али сосете хул, на тебе не дукалату, на тебе не перајту, на тебе не уштиниту, него тебе не ириниту ко право друма или тебе не ириниту ко благослов ко животи, а вај утешинџа и динџа снага а со Давид. И зањо со поставио сиџке трпе за моју, над видицима џке непријатели има моји.
Tu postavim džanđiki hrana. Ostali. Pazi je na kanal. Perdo ostali hrana postavim džodel. Razno hrana. Ja vas stali postavi mete, šajte, o neprijatelji tlo. Со е потребно непријателя влади. Потребно. Те дженелдак, тоа стали, тоа животи. Увек пердо, увек и полина. Увек и си коте дълте животеста која со и потребно. И ево непријател джанела. Джанела во обенг, да кодел тут волини. Джанела во обенг да кодело Исус туке молоко крсто, да колесо рат хавдино због туке. Да ко влејате болестија. Джанела обенг да ко девел динджато и каделту саква се ќе потребно по животи. Ова ва јако джанел. Али вани туа те джане. И туа дија трпе за делихе. Ов джанеладва, ов дихаладва. Саодел со туке мангала и со туке спрено те да. Али вани туа те лихе. Сави трпе за дел постаин джанглатут. Со дел припреминджате животес. Со дел припреминджа туке те чавенгете породицаки. Со девела кател и каперал ти породица или ти трпеза или тоа стали. Разна благослови, разна шукарипеде влесре. Разна окова со овспреминджа и окова со опланиринджа. Аси ти породица сто живот ја вас стоини. Арлатуте. И сава туке дженај. Ке дженај кој е Господ. Ке дженај да ко браниниту, да ко витуа, да намукалату, да ов делатут нешто најболе, да ко и ке кади њанко пастос, не њанко пастос, не њанки шукар ситуација лесе со ов туа, со овки ти страна, со овна дозволиноло штипета вълке, со туј њан пердо и вакериџке ко крај и чаша е моја препуност, то значи ни пердо и њан са благослов, пердо и њан са пунина, ништа на фалинике, ништа на недостајнике, сај си туко дел, ту онда шајте џа дали правапене, прозо животи, коај на не баш локо, шајте пена. Али, еде влај на калапе и джалапе дали, и шајте доживини по благослово, радост и пунина, и шајте пена фале да влеси благодале манушенге, коај оде вело ленгоро спасител, коај оде вело ленгоро пастир. И онда сова керево Исус, и 10 глава дари по Јовану, Евангелие вакери јас сам добри пастир. И добри пастир ќе полаже душу своје за овците. Мењум ко пастири, мењум два. Давид потврдили Исус потврдини е Давиде се лафија. А вие читина кој Езекија 33 глава дари ке вакери таро пастирија и ке калабџи ке пастире таро Давидово потомство. Коаџи ке каводине е бакрени, накаде калте уништине е бакрен. И калегаре бакрен ки право паше и калегарлен ко прави начин. И джанена ли којава тари Давидово за која пастир, касни кло ава пастир? Ој Исус Христ. Ови таро Давидово потомство. И Исус Христ после потврдине два. Сасова керџао Давид, сасова керџао Езекија, о Исус кој Евангелие по Јовану вакери јас сам џике пастир за овци. Мењум ава пастири ме поџинаџи ке глав, о бакрем лепен джарена мо гласу џике. Ме бакрем джана пала на и он шунена мо гласу и пирена пала ман. Ови џике два пастири. Кенали? Јас слики Библија, а квај ко различита временска добе пиши меква. Давид ке пива керџа ква, о Езекија ке керџа после ква, о Исус после вакери ко Нови Завет леси. Да леси Библија е да влесоро гласо кој асо мануша. Јој увек уклопини пе, никад на перај, него уклопини пи джала и остварини пе и покажини да кава испунини пуствари со овој вакери или со изговорини или пишини олати. Але се фале да влесо леми, да влесо лафи читинен, палева керава и да влесо лафи шукар, живот делотворно и благословено, а сомаро животи. Неколу звишно е да влесо на со ова менцар, и со водиња маро животи, нека дела мари верате бариолцаре да видеси. Кад готкава ки ситуација ко проблемија те тржувајте пена, јесте баро проблем, али овде вели побаро него ква проблем. И овко перал ке де влесора на царство бело голија. Ето што те моли намен. И доброта и милост твоја се менџао Јашко. На мангјум цело псалам те лав будбаро тема ко
Ива Керео Јашкоџики, доброта и милост Твоја. Ja ću nastaviti u domu Gospoda И Тиграđи. Вичеџики, ја ću наставити у дому Господњем задуго. Шајте моли наме на кана. И шајте благословини имените водини имено дебел Господи со Христе. Амен, захвали најке најпре су познанџанту Господи со джанајето Господи сарде со джанајето сардаде, со джанајето сар неколку ама гјамге шукарипе Господи, кој си ту љубав, кој си ту брига, кој си ту пажња, кој си ту шукарипеа со маро животи Господи. Ме моли наото Господи, те да маро било. Толе откривење и познање Господи, те разумини да туња на менца Господи. И да мен снага Господи, да мен водство Господи, присутност Слово. Те шај Господи, те лихана туте Исусе. И те шај те следи нато Господи. Масаве проблеми, масаве ситуации тихион. Амен те лихана туте Господи. А о проблеми Господи те надиха сар нешто со ка срушини, амен. Него сар нешто со ка волменге средство, те навајате перавајте слушина Господи. И те джа дали. Благослови свако породица, благослови свако кер, благослови свако непрале, свако напења, свако срце, Господе. Хер, Господи, деде извор, тарамаро срце ти извирини то дух, алала и њаджи де, колај динде, Господе, сарпања, извиринена на менде, Господи, увек те тавден. Увек не ви снага, увек не во откривење, увек не во благослов, увек не во поглед, и не ви, Господе, подипирање ки вера, Господе, те на кајте пиратува, Господе. Хвала ки и слава ки Исуса Исусе, те навесте. Амен. Амен. Ете бешато, ја. Амен. Si dođa,